أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita fajarkan puji syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali pada malam hari ini dapat bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, mudah-mudahan dengan salawat kita kepada Nabi kita, mudah-mudahan nantinya mendapatkan syafaatnya beliau di hari kiamat. Mudah-mudahan dengan salawat kepada Rasulullah kita diberi taufik hidayah kaum mutabaah kepada Rasulullah. Mudah-mudahan dengan salawat kepada Rasulullah, mudah-mudahan nantinya kita dikumpulkan Allah dalam surganya berserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pembacaan kitab Az-Zahrul Basim fi Atwari Abi Qasim sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Syahdah. Adapun perihal segala sifatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah dilihatkannya oleh Allah Subhanahu wa taala daripada keelokan manusia, maka berkata sahabat yang telah mensifatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu badannya sederhana, demikian pula pendiriannya, dan putih bersinar rupanya. Selagi akan datang ini pula kita disuruh mengenal akan daripada kejadian Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik kejadian daripada batang tubuhnya dan kejadian daripada akhlaknya Rasulullah. Yang mana kata beliau bahwasanya perihal segala sifatnya Nabi kita yang telah dilihatkan oleh Allah Ta'ala daripada keelokan manusia. Segala sifatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terpuji, yang bagus-bagusnya itu kada terkira banyaknya. Saking banyaknya, ujar ulama, jikalau segala pohon yang ada di dunia diolah kertas, karena kertas memang datang dari pohon juga. Nah, jadi seada pohon di dunia nih diolah di pabrik jadi kertas, kemudian lautan yang banyak ini diolah tinta daripada pulpennya, maka kada mayu daripada menulis akan keelokan kebagusan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saking banyaknya. Nah, saking luar biasanya. Makanya itu pun nang diperlihatkan Allah, artinya berarti banyak nang belum diperlihatkan Allah. Bahkan karena di mata orang-orang nang kada beriman itu kada diperlihatkan Allah. Kada barataan bang di zaman Rasulullah itu melihat keelokan Nabi. Kada barataan bang di zaman Rasulullah nang bertemu berkumpul dengan Rasulullah itu melihat kebaikan Nabi. Bapang siapa nang melihat? Siapa-siapa nang dibukakan oleh Allah. Siapa-siapa nang diberi taufik hidayah oleh Allah, beriman, cinta lawan Nabi. Adapun nang kada diberi Tuhan taufik hidayah, ditutup oleh Allah hatinya, kada akan pernah beriman sekalipun tak kumpul lawan Nabi kita Muhammad. Nah, jadi kembali jadi syukur hati kita nih beriman, syukur diberi Tuhan kita ini taufik hidayah katuju lawan sesuatu kebaikan, yang mana kita yakini barataan itu sudah diatur oleh Allah. Walaupun nyata bagusnya, nyata baiknya Tuhan kada membuka, kada mau hakon juga.
Kada mau jua cinta lawan kebaikan, kada mau jua menggawi kebaikan, kada mau jua hadir dalam kebaikan. Kenapa? Amun Tuhan kada membuka. Jadi syukur ya lagi kita nih. Lah syukur, cuma kita kada menyambat orang mungkin kita anggaplah karena apa? Orang banyak aja amaliyah di lain. Lah, ini kita kada menyambat kalau pang misalnya nang kada berkumpul dalam kebaikan kada bagus kada. Nang kada menggawi kebaikan kada bagus kada. Nang kada hadir dalam kebaikan kada bagus kada. Lah kita ku anfusakum wa ahlikum aja, kita jaga diri kita, keluarga kita itu aja dulu. Orang bang aja sangka baik aja. Inggi orang kada terlihat gawiannya kebaikan, mungkin kebaikan di lain sidin banyak aja. Pina kada kalihat basidin umpatan orang banyak beribadah, mungkin sidin bawiritnya di rumah aja. Mana bisa sudah. Lah banyak sangka baik aja kada usah tapi mau urusi orang. Inggih lah, inggih. Orang kada terlihat menuntut ilmu, mungkin sidin alim aja. Bisa sudah. Lah inggih supaya apa? Selamat hati kita ya lah. Nah kembali, jadi segalanya itu apa? Memang Tuhan nang berlakunya, Tuhan nang membuka akannya. Nah ini sifat Nabi nang bagus-bagus. Ketika dibukakan oleh Allah, melihat para sahabat nang beriman lawan Nabi. Ketika kada dibukakan Allah, kafir bukan Abu Jahal, Abu Lahab. Itu bang sudah. Nah inggih jadi kembali Tuhan membukakan, makanya inggih Rabbi syrahli sadri ya Allah bukakan dada ulun ya. Kenapa garang? Supaya sesuatu yang bagus tuh kalihatan. Inggih nya kada tabuka kada kalihatan, lalu napa kada pinando ini bagus gawiannya, ini pacangan menyelamatkan gawiannya, ini pacangan mencelakakan gawiannya, pinando amun dibuka akan. Nah inggi jadi syukur kita. Makanya ujar ulama nangaran taufik hidayah itu larang harganya. Saking larangnya kenapa garang kada barataan baisian tuh larang. Biar nang parak, biar nang keluarga ya leh, biar nang patuh mun kada diberi Tuhan kada dapat ya leh ya leh ini berarti larang harganya kada baisian. Kalau baisian barataan tuh murah ngarannya. Inggih napa nang baisian barataan? Orang kafir baisian, orang Islam baisian, orang beribadah baisian, orang nang maksiat baisian juga. Napa? Pakaian, pamakan. Itu barataan orang kafir makan lainnya bah kencang pada kita. Inggih orang maksiat tuh berpakaian lainnya bagus pada kita pakaiannya. Ya lah ingin nang salah bahandap tuh pakaian nang salah pakaian itu larang pian. Kalau larang pada baju pian ini larang. Yang yukin si itu padanya. Nah ya lah inggih itu mahal itu larang pada baju gamis pian itu larang. Nah artinya apa? Inya gawiannya maksiat, cuma bajunya larang-larang. Berarti baju tuh nilainya larangan murah kan di hadapan Allah, mau murah. Kenapa? Baisian barataan. Bahkan orang maksiat lawan Tuhan baisian juga, berarti murah. Nah ya lah inggih artinya supaya kita menilai berarti syukur di kita nang jangan kada syukur dina nang larang. Apa taufik hidayah larang benar bian lah. Larang benar bian. Jangannya kawan nukan di ponsel aja. Jangannya ada nang bajual nukar aja kita. Cuma kada nang bajual tadi. Tuho kuitan sudah menasihati. Mun Tuhan kada membuka akan mutul tetap mutul. Nah ini tuhuk sudah keluarga menasihati, tuhuk sudah keluarga dan sanak menasihati. Cuma tetap aja lagi nampak gawian kada bagus, iya topik hidayah kan diberi Tuhan itu larang dengan harganya. Nah syukur kita lah, ingin mudah nih topik hidayah yang diberi Tuhan yang makin ditambah oleh Allah. Jangan dikurangi. Jangan tetap, jangan apalagi dikurangi, malahan apa minta ditambah-tambah oleh Allah. Gemarnya beribadah, ya Allah, igih kapingin hendak menggawi ibadah, ditulingi Tuhan kawa menggawinya pulang umah. Inggih. Luar biasa nilainya. Nah sudah jadi yang telah dilihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada keelokan manusia. Nah inggihnya. Jadi kembali. Karena memang Nabi kita itu adalah manusia. Nah ini cuma basyarun lakal
bashar. Lah manusia cuma tiada sama-sama manusia biasa itu Nabi kita Muhammad. Ini memang manusia ini sabujurannya kalau bujur nangaran manusia itu bagus. Karena manusia diciptakan lebih mulia daripada binatang, berarti bagus ya. Cuma manusia kada berakhlak, kada beadab, apa halnya dengan binatang. Nah, macam itu. Jadi nang sabujurannya manusia, keelokan manusia itu bagus berarti. Lah ingin bahkan kalau lahir manusia itu dalam keadaan suci, ya lah ingin bagus berarti bapak kayak apa nang jadi nang ubahnya udah ganalnya diubah. Siapa nang mau ubahnya kuitannya. Kalau manusia seaslinya bagus, lahir tanpa dosa. Nah cuma kayaknya amun sudah ganalnya siapa yang berperan kawitannya. Imam menjadikannya Yahudi, imam menjadikannya Nasrani, imam menjadikannya Majusi, tasarah kawitannya aja. Ini kan jadi kuitan kayaknya. Kalau ini pandang ke atas biar anak pandang ke atas, ini pandang ke bawah kayaknya jadi kaina jadi apa? Jadi kawitan ngarannya. Nah, ya jadi kuitan. Lana baisi anak kaina. Nah, anak kita tuh suci berarti tasarah kita aja menjadikannya. Kalau misalnya apa? Anak kita misalnya satayuh-tayuhnya aja. Jadi apakah? Jadi apakah? Itu tasarah aja. Ya lah ingin jadi hirangan enggak jadi bangkoy. Enggak ada mau kayak itu. Ingin siapa yang berperan nama ulahnya kawitan kita berarti. Nah anak jadi apa tadi? Yalah anak jadi Naruto. Jadi SpongeBob. Nanti sarah aja lagi. Makanya jadi Nabi anak jadi Nasrani kuitannya juga, anak jadi Majusi kuitannya juga, anak jadi Yahudi kuitannya juga. Nah jadi kawitan. Nah, kalau sifat asli manusia bagus berarti. Suci berarti. Nang kaya kertas putih bersih. Nah itulah. Nah demikian Nabi kita manusia lalu diperlihatkan Allah Ta'ala akan kebaikan keelokannya. Nah lalu berkata sahabat yang telah mensifatkan Rasulullah SAW bahwasanya Rasulullah itu badannya sederhana, demikian pula pendiriannya. Ujar bahasa kita sadang, tinggi rendahnya sadang, lamak kurusnya sadang. Maleh mana henang sadang nih? Dipadahkan tinggi kada juga, dipadahkan rendah kada juga. Kayak apa itu? Nabi itu kayak itu. Ketika Nabi berkumpul lawan sahabat nang rendah, pindah kada tinggi benar Nabi. Cuma ketika Nabi berkumpul lawan sahabat nang tinggi-tinggi, kada pindah rendah benar Nabi. Oh itu sadang ngarannya. Yalah di Jawa itu nang tinggi udah setinggi benar. Pina ori-nya aja pendinginya itu kan udah bagus ya oleh. Amunnya rendah di rendah benar. Nah, jadi Nabi itu ada sadang. Nah, itu tinggi rendahnya. Kemudian apa? Lamak kurusnya sadang. Sadang tuh ya boleh. Wah, ini ada ukuran pian. Siapa yang tahu ukurannya? Amunnya 2 meter berapa? Baratnya nang ideal 60 70 kilo. Ada ya? Nah, ya lah yang punya tangah 2 meter, kalau punya tangah 2 meter aja sekitar 60 kiloan aja. Sekali bertimbang saja per 80, wah berarti lebihan. Nah, lebihan. Nah, ya lah yang mengurusi ngalih. Kenapa jadi ngalih panyaruan? Ya lah yang kada makan, hendak makan nih malam mengurangi kisahnya nih, mengurangi makan malam. Ya lah yang cuma orang besar wan terus, nah kada jadi pula. Lah, ya paham? Nggih aja mudahan artinya mudahan sehat saja tah ya Allah. Nah nggih artinya tapan dijaga juga ya Allah, jangan hantuk terus. Ini nangaran penyakit itu kebanyakan. Itu adalah catatan lah. Nggih aja makan pian nang padas kah, nang masin kah, nang manis kah, hantuk aja. Cuma jangan kebanyakan. Kulu washrabu wala tusrifu. Makan aja, minum aja, cuma jangan balabihan. Mun balabihan jadi penyakit. Nah itu aja. Nah, ini sadang-sadang aja ya lah. Nah, ini. Nang sadang itu kayak apa? Pulang lah. Kalau makan nang sadang itu, napa? Bila mana kita hendak aja lagi bertambah, hendak aja lagi. Sadang tinggal situ sadang. Jadi kada bawa kono sapiring di sadang lah hartanto. Nyepatu 3 piring berarti sapiring itu belum sadang. Ya lah inge masing-masing ya lah. Kada kau mau ukur. Kamu kadang-kadang pina tipis saja awak, cuma makan kencang bedanya. Lah.
lain pina kandal tabal ni awak kadang-kadang sederhana aja makannya lah. Mun ka itu hari bisin kawan hari. Tipis saja awak makannya goncong pian. Oh lah jadi kata itu. Aja kembali itu Nabi itulah jadi pian bagus saja dijaga-jaga awak ya lain Nabi itu kan itu kada tinggi benar, kada rendah benar, kada lamak benar, kada juga kurus benar. Ditampur angin kakalimpayang misalnya kan kada bagus ya. Tinggi aja diisi juga. Nah apalagi dan putih bersinar rupanya, masya Allah lah putih jadi putih itu dasar perupa Nabi. Ya le inggi kalau masalah warna kulit nilai tergantung tanahnya aja. Ya kan dari tanah nih. Ada yang dari tanah liat pindah habang-habang, ada yang daripada tanah apa kita nih pindah hirang-hirang kayak ini lah. Nah inggi coklat-coklat, nah inggi aja kada apa-apa yang penting kita ya lah inggi cinta lawan Nabi. Nah itu dah nyata. Jadi Nabi itu putih bersinar rupanya dan jeli matanya tajam. Lebih elok daripada memakai sifat mata, bagus daripada memakai biar Nabi to kada becalak mata, kayak nang becalak mata. Dan kerap, nah kerap itu bahari catatannya tebal bulu matanya, panjang bulu mata tebal pulang lah, ini asli tapi nya, yalah kada kayak Syahrini bang, yalah ini. Nah kemudian apalagi dan alisnya bingkok turun terlalu amat manis rupanya, alisnya alis apa? Ya alis pangarnya dah. Kaning namujar ya kaningnya lah nah inggih jadi inggih ada sedikit napa kaningnya elok luar biasa nah inggih dan lagi napa mancung hidungnya hidungnya mancung Nabi itu pulang leh nah inggih punya nang kaya dikehendaki Allah kata-katanya leh Nabi itu kejadian Nabi itu nang kaya macam dikehendaki kan kita kayak itu jakanya kemanghendaki toh kadang nang kaya ini pangpinanya jangannya salam menghendaki ya la inghi ya Allah ulun hidung mancung ya Allah mata galak soalnya sempit minta mancung soalnya mancung juga napa ke dalam gitu anak juga putih soalnya napa coklat dan lain-lain lah berarti kada kayak kehendak kita nah ya lah ingin cuma kita kada apa-apa nang kayak keadaan ini syukuri aja banyak-banyak nah pas syukurnya kada jadi binatang tuh ya jadi manusia sejahat-jahat manusia bagus pada binatang pian tuh tanding lawan bangkoy lan warik mana langkarannya langkar bangkoy nyoba kada juga langkar pian juga kita kureng kayak ini langkar bangkoy itu tak kureng kita kujigis kada langkar juga nya nah ya lah ingin aja alhamdulillah aja sudah nah ya lah ingin alhamdulillah kada usah ya lah ingin nang pina operasi nih nah siapa operasi bener nih ya lah nah ingin nang anak jadi langkar ya lah nah ingin kada usah ya lah ingin seadanya aja karena langkar aja di akhirat kan ya lah nah ingin nah sudah dan alisnya bikuk turun latar lagi mancung hidungnya, cantik mulutnya, nah rata giginya, putih bersinar-sinar seperti mutiara, dan luas jidatnya bercahaya-cahaya seperti bulan 14, dan lebat bulu janggutnya, nah terlalu hitam segala rambutnya. Nah, ini bagus dia berjanggut-janggut. Nah, cuma di catatan lah. Jadi berjanggut itu inggih memang hukumnya sunat, cuma catatannya apa? Memelihara. Jadi amun janggut ampun maaf seandainya 2 bilah 3 bilah aja itu karena disunatkan karena kada bagus ya lah inggih 2 bilah 3 bilah 10 bilah tarau nih nah inggih jadi nang pas benar itu nang anjurannya apa bajanggut dan dipelihara dibagusi artinya adalah nah inggih kalau masalah janggut nih jadi masing-masing pian ada anak bajanggut niatnya mempati Rasulullah napa di antaranya supaya sunnahnya Rasulullah melekat di awaknya ya lah ingin kan beda kayak besiwak amun dipakai hanya ada pahala sunat yang ada ingin amun misalnya apa kita hendak dapat pahala-pahala puasa sunat mun puasa sembahyang amun sembahyang alah ingin artinya amun yang gawian yang bejanggut tadi kamana aja apabila aja lalu seakan-akan senantiasa mendapat pahala sunnahnya Rasulullah ada bapak culan itu adalah nah, itu tingkas nang bejanggot memangnya kayak di ulun ya larap terus kada kelarapan aja sudah dipelihara aja dah ya Allah nah ini kadang-kadang punya pindah rajinan dia bisa kan
Ya Allah enggih aja niatnya aja. Cuma ada pulang kainlah nang enggih nang kata-katanya banyak guru-guru kita nang kada bajanggot. Ya Allah enggih itu aja. Ya Allah guru Sakongkul, guru Syarani Arif ya Allah. Nah ya Allah banyak guru Badruddin. Ya Allah enggih guru Rasyad. Tuh kada nang bajanggotnya tak. Ya Allah enggih. Cuman apa? Jangan apa saling menghinakan. Ya leh, nah ininya kayak itu enak. Jangan saling menghinakan. Cuma hebatnya aja leh, ulun ujar apa? Ujar ayah guru Kampung Melayu. Nah, bagi salah enggih ketika Abah Guru Sakongkul meijazahkan bejanggut, ijazah orang. Ada ijazahnya, ada sanadnya bejanggut nih. Inggih meijazahkan sidin salahnya apa karamatnya timbul sidin ketika meijazahkannya kan ketika meijazahkan tuh dahulu kita guru lah dapat ijazahnya masing-masing mengikuti janggut. Namun ada, kalau ada kisahnya. Nah, lalu dapat ijazahnya kan itu bahari. Lah inggih sama-sama kayak itu dapatnya. Nah, jadi kita mengikuti janggut. Nambah janggut. Enggak ada janggut kisahnya aja. Nah, jadi jar guru ubah semalam diijazahkan. Nah, diijazahkan berarti. Udah. Nah, jadi guru Sakongkul itu dahulu jar waktu meijazahkan sini kan ada janggut. Waktu meijazahkan nampak janggut sini ada. Masyaallah. Lah karamatnya. Nah, ya Allah enggih. Jadi haji sama aja. Nang bejanggut silahkan. Ada tukang lampayan ya Allah. Nang ada bejanggut ya silahkan juga. Cuma nang lucu ini ujar guru ayah jar kasih. Ayah guru jar kasih. Ya Allah enggih. Ujar sidin amun bejanggut kayak kambing. Amun basa singot kayak kucing. Amun kada bajanggut kada basingot kayak cacing. Nah itu lucu sih. Nah artinya bahasa kembali sama aja tasarah aja kita. Nah kayak itu hal adik kita nih nang bajanggut boh jak kada mangpati sunnah Rasulullah salah itu. Nang kada bajanggut pulang noh pagurun kada nang bajanggutnya jangan mak bajanggut lah salah pula. Ya leh. Nah jadi napa aja terserah di mana kita hendak memakai sunnah Rasulullah banyak aja. Kada usah dimasalahkan ya lah. Nah inggih. Itu Rasulullah lah, inggih cuma menyanak bajanggut jangan panjang lebih daripada sekepal tuh. Nah, misalnya pin panjangan nah saya ini jangan lebih dari itu. Poin kos nikah misalnya jangan itu panjangan lah. Nah, inggih sedang-sedang aja. Inggih. Aja terus. Hitam segala rambutnya dan lebarnya dada sederhana segala anggota dan amat harum bau tubuhnya lebih daripada kasturi. Nah, dan orang yang jadi asli bau Nabi itu asli kalau di minyak harumi ada kita di minyak harumi karena apa karena supaya bau harum. Karena bau harum itu pian di antara yang menambahi akal kita itu bau-bauan harum. Orang nih katujuh harum itu pintar. Itu aja. Lagi bibinian ini dia ketujuh nang harum-harum tuh. Nah, itu ulang lah. Jadi bibinian ini buat ini pintar orangnya. Nah, itulah jadi memang menambah akal. Anak pengajian, anak belajar baru kan di antara usahanya apa? Mandi, ya leh, bersabun, baunya harum itu usahanya. Kenapa kadang disuruh akan bersih dan sebagainya tadi supaya akal bertambah. Nah, bagus saja harum-harum itu. Lalakian makinnya yang membibinian, nah pengecualian. Mun babinian ini karena besian dang sanak bibinian, besian kuitan bibinian karena besian bini ulang segala-galanya. Itu mun minyak harum dijaga. Napa dijaganya? Jangan terlalu nang menyengat, jangan terlalu nang keharuman. Lah, jadi nang kayak apa? Nang sadang tuh napa? Anggaran jangan timbul bau awak, sadang aja. Amunnya misalnya minyak harum di sini di muka pasar tuh kaciuman tuh haruman. Kan banyak kerajaan lalu orangnya sudah jauh rumah baunya. Ini apa nang dituangnya apa? Nah, itu keharuman lah. Nah, hati-hati kenapa karena banyak dosanya biar nang minyak harum bibinian, nang baharum bibinian nang balimpatan badusa, nang mancium badusa juga. Inggih bahkan dosanya inggih saking gananya dosanya bahkan dikatakan sama lawan hukumnya berzina. Jadi sadang-sadang aja. Jangan kada minyak harum juga, kada minyak harum bawa apalagi.
Lah jadi minyak harum cuma sadang. Paham ya? Lah bibinian amun lalakian marahan kayak apa kah? Cuma jangan bawa nang pina menyaladak. Batuk kawan lah. Ini hajar aswatna kebanyakan. Ya lah inggih nas kalam-kalam aja ya lah. Nah inggih. Nah sudah. Nah Nabi itu asli harumnya. Nah kada minyak harum. Bahkan orang yang memegang tangannya Rasulullah waktu bersalaman padanya maka senantiasa hari itu harum tangannya, seharian harum. Masya Allah lah. Inggi jangankan mencapai batang tubuh Rasulullah. Ya orang nang batamuan Rasulullah tak kumpul. Jangankan nang tak kumpulan Rasulullah, orang nang mimpi Rasulullah aja harum bangunnya. Masya Allah lah. Masya Allah lah. Mudahan mendapat Rasulullah ya Allah. Nyaman kita mengetahui kaini pang haramnya Rasulullah. Masya Allah. Oh kaini pang nyamannya bau Rasulullah. Nah ya lah. Aja berdoa barang dulu. Jangan nyangka itu jangan sampai kita ini kada bertemuan Rasulullah. Jangan sampai kita ini kada bakumpul Rasulullah. Inggih paling kada waktu mati barang. Ya Allah inggih paling kada itu. Ya Allah inggih kada tahu rezeki Tuhan dalam bari Allah inggih baik ya qadzatan secara nyata wa manama di dalam mimpi itu harapan kita barataan. Lah inggih. Napa ujar guru-guru kita orang hendak mendapat Rasulullah itu umpamanya aja bila mana hendak benar amunnya handakan talam. Ini secara normal. Contoh pian misalnya ada hendak apa? Hendak makan kentaki. Misalnya aja hendak benar taguring tamimpi makan kentaki pian. Ya kada. Pian hendak benar besian baju haramain misalnya langkar benar bajunya malihat tadi di HP. Hendak benar taguring asa tatokar asa pakai baju tadi itu. Itu hendak benar. Nah kayak itu juga Rasulullah. Itu secara normal aja. Lah jadi menyepian kita nih hendak benar mendapat Rasulullah hendak benar jujur insyaallah lah. Nah itu bang sudah lah. Ingin Tuhan bisa aja Tuhan mengetahui aja bagaimana hati kita kayak apa gawian kita kayak apa muntung kita lawan Rasulullah tahu aja. Nah inggih. Nah kembali. Jadi orang yang bersama Rasulullah napa senantiasa sepanjang hari harum bau tubuhnya. Nah inggih. Kemudian lagi keringatnya Rasulullah bening bersinar seperti intan dan jika berjalan olehnya maka inting badannya seperti orang yang turun pada tempat yang rendah. Nah maka berkata oleh yang masih berkantiada mendengar atau melihat akan sifat manusia seperti Rasulullah punya bagus dan punya baik perangai dan punya tingkah laku kadada. Yalah inggih kayak Rasulullah memang Rasulullah yang paling sempurna. Yalah inggih kana ahsanan nasi khuluqan wa khalqa. Nabi paling bagus sudah akhlak paling bagus sudah kejadian dijadikan Allah kadada celaknya kadada. Nah itu Rasulullah. Adapun perihal perangainya dan tingkah lakunya Rasulullah itu aja. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kita tambah cinta kepada Rasulullah. Mudah-mudahan dengan kita cinta kepada Rasulullah kita beratan diberikan Allah rezeki mendapat lawan Rasulullah. Lah ingin baik di dalam mimpi ataupun secara nyata dan mudah-mudahan Rasulullah menemani kita di akhir umur kita yang mana menjadikan kita husnul khatimah dan mudah-mudahan kita beratan berkumpul Rasulullah dalam surganya Allah bi ghairi hisab. Amin. Allahumma atikan niyah ila hadratin Nabi al-Fatihah.